Yebazalwane, yabona xa ungumuntu okholwayo uyazigcina. Xa ungumuntu okholwayo uyazigcina. Noba ungubhuti, noba ungusisi, xa ungumuntu okholwayo uyathini? Uyazigcina. Okokuqala uziphatha kahle. Uyayibaleka into ezokwenzela inhloni. Uyayibaleka into ezokwenzela igama lakho lithethise. Awuhambi usenza noba intoni in public. Xa ungumuntu okholwayo musukufumaneka emathaveni uhleli nabantu emathaveni. Xa ungumuntu okholwayo kuThixo. Ndinitshela ke ngezinto uThixo azithandayo ebantwini abakholwayo. Awuhambi ufumaneka emathaveni. Awuhambi ufumaneka ezindlwaleni. Uhamba amapaki xa ungumuntu okholwayo. Even ifoni le yakho mayiyeke kuba nemiculo namagqomu. Yes, le into ibalulekile. Mayeke kuba nemiculo namagqomu ongathi awukholwa. La miculo yakhana empilweni yakho. Ngoba umculo udlala something spiritually. So ndixelele yo xa umculo wakho kuligqomu kuzinto zelihlabathi udlala spiritual kuwe. And awudli noba yeyiphi inyama xa ungumuntu okholwayo. Ngokomzekelo izibhala zivuma idla inyama efileyo. Into efileyo azivumi. So xa ungumuntu okholwayo uyathini? Uyazigcina. Uyawuhlonipha umzimba wakho njengesiqu sikaKristu. Xa ungumuntu okholwayo. And ezi zinto ndizithetha kuni akudingi noba uzixelele. Umoya kaThixo mawukhona kuwe uzozazi izinto okumele uzenze nezinto okumele ungazenzi. Even if uyajola, ngoba bakhona abazalwane abajolayo. Musuhamba public ubona ngabantu bakukhomba abantu ba yo wamzalwane ave kholwana yayo into uThixo angayifuniyo. Uyazihlonipha. Uyazihlonipha xa ungumuntu okholwayo. Lamagama nje ewodwa anele. Uma ungumuntu ongisisi uyaliyeka ibhlukwe. Uyandiva? Andinandaba ke uba undithuka uzothini xa ndithi uyaliyeka ibhlukwe. Uyaliyeka ibhlukwe. Awuligqoki ibhayi. Noba ungumuntu oyindoda, noba ungumuntu ongisisi, awuligqoki ibhayi. uNkulunkulu akayivumi loo nto, akayithandi. Nezinye izinto ngede zibhalwe eBhayibhileni. Kukho izinto nje spiritual ngokukamoya kaNkulunkulu. Othi uma uzizisa emzimbeni wakho uve bakhona into ehlamsilayo. Uzibuza uba uNkulunkulu uyayithanda nala into ngomoya kaThixo ke lo akayifuni uThixo loo nto isuse right away. Awubi nezithombe ezibaziweyo endlini yakho zabaprofeti abagcwele abaphandle. Fubeyile isiprofeti isithombe somprofeti ubanibani, isithombe somprofeti ubanibani. Hlonipha amagama abantu, andifuni ukwabiza. Xa ungumuntu otheni okholwayo. Awuhambi noba kuphi. Uma ungumuntu ongubhuti, yebazalwane, niyahlukana nezinto zezwe xa nikholwa. Even ilantuka ibhola, yes, isoccer. Abantu abangobhuti bayayithanda ibhola. That is good. Because iyakugcina, iyakukhusela, ikulolongisa umzimba wakho. Kodwa ngokukaNkulunkulu, umoya kaThixo uhlala emzimbeni womuntu ofit. Yawazi kaloku ukudlala ibhola kugijimisa ama-muscles phaya egroundini. Kwenza ube fit, kwenza uqine isiquluba, kwenza uqine ama-muscles. Umoya kaThixo uhlala emzimbeni onjalo. Mna ngaphambi bandikholwe ndandijima ikarate. Wazi wonke amagama ekarate. Ndandigcwele imithambo, ndandifit. Ndandishaya push-ups beyi-50, beyi-70 in less than 20 minutes. In less than 10 minutes futhi. Ndandibonisiwe ngekarate, ndibonisiwe ngabantu abalwa ikarate. Azange kubekho umuntu ondikhuzayo mna kwikarate. Ndathi uba ndikholwe, ndeve emoyeni kaThixo uba leni into Thixo akasayifuni ndiyenze, ndayiyeka. Ndandizonyanya umzimba wami, ndizibona uba ndifiti, ndinyanya le nto uba ndifiti. Ndazinyanya bazalwane, ndabona uba uThixo akayifuni le bhoti ekhona emzimbeni wami. Ndathini? Ndathandaza. Umoya kaThixo wathi mandiyiyeke loo nto, ndayiyeka. Ndawubona umzimba wami ubuyela enyameni, waba normal umzimba wami. Ndiyazi nangoyo imithambo yashona phi. Noba ubufiti babashona phi, umzimba wami so right, unormal. Iinwele zami ndizigcinile ngokukaNkulunkulu. Anditshelwanga abantu uba mandenze kanje. Umoya kaThixo kum uyakhuluma. Ndithi kuwe ke xa unomoya kaThixo kukhona izinto ozozibona ukuthi uThixo akazifuni. Yebazalwane, xa ukholwa
ubangcwele endleleni kaThixo. Asithi sibangcwele ke full time 100%, siba imperfect along the way, but siyazigcina sihlale kuThixo. Sizophinda ndithethe nani bazalwane. Kodwa into endifuna ukuthetha ngayo, ndifuna ukuthetha ngobhaptizo. Amen.